cuando llueve tantito en mi barrio. Creo que se me cayó una monita. Y de 10 pesotes. Bueno, compadres, yo creo que este carrito ya se quedó ahí. Creo que no se mueve. Pues bueno, nos vamos a tener que regresar. Cuando llovizna en San Pueblo, en mi ciudad, nos quedamos aquí. Ahí está. Los Inundation en Playa del Carmen.